Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, partisipasi partai politik wan jua elemen warga semakin meningkat dalam memerangi penyebaran virus corona. Nang kaya dilakukan kader partai politik di DPC Partai Gerindra Banjarmasin, mereka melakukan penyemprotan di kawasan Beruntung Jaya hingga ke Jalan Pemurus Pal 7 Kertak Hanyar. Partisipasi warga wan partai politik jua elemen warga semakin meningkat untuk bersama-sama memerangi penyebaran virus corona. Kada hanya menyusuri jalan wan gang-gang di kawasan pemukiman, namun jua menyasar ke kantor-kantor jua wadah pendidikan. Nang kaya dilakukan kader partai politik nang tergabung di DPC Partai Gerindra Banjarmasin, mereka melakukan penyemprotan di kawasan Beruntung Jaya Pal 6 Banjarmasin Selatan hingga ke Jalan Pemurus Pal 7 Kertak Hanyar Kabupaten Banjar, jelang kamarian Selasa 31 Maret 2020. Anggota DPR RI fraksi Gerindra, Muhammad Nur, wayah takuni Prima TV menyambut baik adanya gerakan bersama dari DPC Partai Gerindra Banjarmasin bersama DPD Gerindra Kalimantan Selatan nang kompak turut menjalankan program Gerindra Peduli untuk memerangi penyebaran virus corona. Menurut Muhammad Nur, kegiatan Gerindra Peduli ini untuk melakukan bantuan langsung ke warga dalam mengatasi pencegahan terhadap penyebaran virus nang mematikan ini. Bahkan anggota dari fraksi Gerindra di DPR RI telah mengumpulkan dana sebesar 800 juta rupiah untuk membantu menyediakan alat pelindung diri nang akan dibagikan di seluruh Indonesia. Nah, kita kan memang kalau bicara secara nasional, kami di fraksi Gerindra itu memang mengumpulkan dana kurang lebih 800 juta. Jadi anggota fraksi Gerindra satu orang itu kolektif jumlah 78, hampir 800 juta. Itu untuk tenaga medis. Ada himbauan tersendiri, Bang, dengan warga, terutama untuk warga Kalsel lah, atas nama DPR RI? Ya, himbauannya ya tentu apa, kita bukan hanya untuk menyelamatkan diri, tapi juga orang lain. Karena ini kan sifatnya nasional. Jadi sarannya ya memang kita untuk kegiatan hari-hari, aktivitas, ya sudah kita hilangkan dulu. Kita fokus mengisolasi diri, keluarga kita dan keluarga di rumah masing-masing. Setelah nantinya kondisi mulai membaik, nah, kita seperti kegiatan-kegiatan hari-hari biasa, bisa bekerja lagi seperti halnya yang sudah dilakukan sebelumnya. Ini untuk antisipasi. Sekretaris DPD Partai Gerindra Kalimantan Selatan, Ilham Nur, menyatakan kegiatan penyemprotan ini sebagai langkah cepat membantu warga supaya wabah virus corona ini kada berkembang. Ilham Nur pun meminta pemerintah daerah untuk mengambil langkah kebijakan nang tepat dalam menangani wabah virus ini. Mengharapkan dengan adanya penyemprotan ini kita bisa mengurangi, bahkan bisa memutus mata rantai dari kehidupan si COVID-19 ini. Karena kita tahu memang beliau ini, kita sambat beliau aja gitu lah. Beliau ini sangat parasit sehingga kita perlu untuk membasmi sampai ke akar-akar. Mudah-mudahan langkah yang dilakukan oleh Partai Gerindra ini disambut baik oleh masyarakat dan menjadi bagian dari program pemerintah dalam memberantas COVID-19. Himbauan untuk pemerintah daerah sendiri? Kepada pemerintah daerah kami mengharapkan lakukanlah apa yang semestinya dilakukan. Jangan tunggu wabah ini semakin besar, jangan tunggu korban semakin berjatuhan. Berbuatlah yang cepat, tepat, dan tegas dalam bertindak. Semoga apa yang dilaksanakan ini menjadi amal ibadah kita. Sementara itu, Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin, Muhammad Yamin, memadahakan bila kader Partai Gerindra di Banjarmasin sudah beberapa kali melakukan penyemprotan cairan disinfektan nang menyasar ke rumah-rumah warga wan wadah pendidikan. Bahkan sudah ribuan masker jua dibagikan kepada pengendara wan pedagang di Kota Seribu Sungai ini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ini pun berharap warga untuk mematuhi setiap anjuran wan himbauan dari pemerintah agar bisa mencegah wan memutus mata rantai penyebaran virus corona. Yang mana ini juga adalah adanya kerjasama antara DPD Gerindra Kalimantan Selatan dan DPC Gerindra Kota Banjarmasin. Jadi kita sudah melaksanakan ada sekitar 10 orang atau 10 pengurus dari DPC sendiri yang turun langsung untuk melaksanakan penyemprotannya kan gitu. Nah, ya. Pak, apa-apa juga sasarannya, Pak, ya? Jadi memang untuk pelaksanaan penyemprotan disinfektan ini adalah kita ingin memutus mata rantai daripada penyebaran virus COVID-19 yang saat ini sangat riskan lah, artinya sangat membahayakan bagi warga sekitar. Maka sehingga kita juga dengan adanya penyemprotan disinfektan ini berharap pertumbuhan daripada virus tersebut akan mati dan tidak akan, apa, tidak menyebar lah artinya. Nah, ini upaya-upaya kami yang melaksanakan ini adalah semoga bisa menjadikan khususnya adalah wilayah Kota Banjarmasin. Kegiatan Gerindra Peduli ini sebagai bentuk dukungan kepada pemerintah dalam membantu mencegah penyebaran virus corona.